Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Advisor group ot asó de dhaidhor murubbi bái yián óiye, ar oinno oinno Rohingyar group ot asó de dhaidhor murubbi bái yián. Beggún aram asó buli acá gorí, alhamdulillah, añí aram así. Toi breaking news hísabe hoó gil de añárar buzurg bái hán dhoóñr ekkán masala. Yiánor mazé bicí perecanir mamala, nojon loti cóhidor bútore yó asé, gáilor bútore yó asé. Toi hozon be cóhid óiye aijjó confirm faa no za, uggúa maiyafua, 18 bosóijja uggúa maiyafua, maiyafuar nam óiye de Nur Habiba, bafor nam Muhammod Nobi, 18 bosór, Hándong Toñruwa. Toi mani cóhid óiye de yián hóbor faa giyé, toi ibá bicí bodda hátiyar foijjé, yar thaim ottu ehóno tera ottu maijjé de endilla hátiyar óibo. Toi hás goríyore hare báinde dua goríba. Toi iín hodin añárattu duniyair mazé sábut nei de aiyér, ongoing genocide ziyán ekkán Gambiyaye añáralla buli shooting goríyore, mani ICJ court ottu noiya goríyore añáralla ekkán, mani Sri Lanka nen aiyé, sompresa nen aiyé, ongoing genocide olla. Iín hodin noiya sábut hísabe añárattu sábut bazai rakón sa. Toi ground or bái ainde ze ziyántu faro yíantu time to timely endilla masalar mazé video wagaira, photo wagaira, mani diba, video mazé ze ziyántu faro video in goríbar somot ze time, mani tarík, din, con, yián hoibolla buliyore aros gorá zar. Lekin golti no goríba, ze ziyántu faro yíantu sóiyi sáñte, mani information dibolla buliyore kucíc goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ze manúiccún gáil óiye, cóhid óiye, ekká dua goró, meherbani gorí. Ei zeddúr fari eddúr goríyore aijjó detail loi no failleyó, kissú maincór list ókkol aní faijjé, 25 tarík, 1 mac, 2020, 2:30 baze raitor deriya fozoror agor thaimor mazé Busidong Hándongor mazé ziyán ekkán dhoóñr bodda hátiyar foriyóre, kissú manúic gáil wagaira óiye hoódde, er bútore añí detail kissú hóbor ar niya nam. Toi ek nomboror mazé Nur Habiba, bafor nam Muhammod Nobi, 18 bosóijja uggúa maiyafua. Toi ibá cóhid óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dui nomboror mazé Nur Muhammod, bafor nam Nur Alom, 40 bosór. Tin nomboror mazé Dildar Begom, bafor nam Roshan Ali, 35 bosór. Sair nomboror mazé Asma, bafor nam Nur Muhammod, 3.5 bosór, gura maiyafua. Fañs nomboror mazé Abul Alom, bafor nam Muhammod Sultan, 40 bosór. Só nomboror mazé Jamal Hosen, bafor nam Rashid Ahmod, 25 bosór. Háñt nomboror mazé Muhammod Amin, bafor nam Abdul Mabud, 20 bosór. Toi ancto nomboror mazé maiyafuar namman faa no za, Aminor bou, ya Muhammod Aminor bou, bafor nam óiye de Moloi Hamid. Toi ancto zonor list faa giyé, by post lekíyore no de. Toi yián añí lekíyore tulí diyí niya. Ar oinno gín faile incállah gurubor sáñte diya zaibo. Hár ek bái ende ekkena gorí dua goríba, ze ziyántu faro yíantu. Ongoing genocide zibá soler, ibáre añára hondilla goríyore duniyair pressure fori baade uddúa endilla gorédde óile, Bormar hókumote, zalem government ine hondilla gorí zulum goijjé, hondilla goríyore systematically zulumi goríbolla rasta gorí raikké hoódde yián hár ek bái ende to báfa foribó. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar kafatul musliminor jomi Imran Hazrat tala ramasi buli acá gorí, alhamdulillah, ramasi ekkán beci zoruri musibotor hóbor. Aijja 24 tarík, goto giyói 25 tarík aibó de rait, raitor 2 baze Hándongor, añárar Fuimali Busidongor, ó báiyor mazé Fuimali dháke Hándong hoó de ekkán asé, Hándongor Nur Muhammod fuar nam, bafor nam de asé, Nur Muhammod bafor nam Mojmua beggúne sair zon foijjonto gáil óiye de yián hóbor faa giyé ehón. Aró onora zodi muúmikká hóbor faibar asé, aijjó hoddúr no hoddúr ottí ze ar hóbor no fair. Meherbani gorí ere onora fottí zone za asé, zattú zeddúr taallukat ól asé, ettúr foijjonto hóbor gán foóñsai diba buli ere acá gora zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar gurufór jomi membaran hozorot aram asó buli acá gorí, ekkán beci musibotor hóbor. Búsidongor Óbbai Hándong, ziyán Humalita Hándong asé, aijja 24 tarík goto ói giyói, 25 tarík aiyédde raitor 2 baze dhoóñr hátiyar maijjé dé, trík ókkole dhoóñr hátiyar maijjé dé, Teérangottún hátiyar foriyóre, e gór ekkánor mazé Nur Alomor fua, Nur Muhámmodor bou adde, bibi adde, fuar théngor mazé foriyóre becá becí gáli óiye, dháke bazare aró duwá maincóttu foijjé, attí za hóbor muúmikká zaiyóre zanaiyum, onoráre e hóbor gán zanai diya zar, becá becí nuksanat óiye, onorá zeddúr faro eddúr social media foijjonto e hóbor gán foóñsai diba buli ere acá gora zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.